to yourself. Mae'n braf eich gweld chi i gyd ac yn ewch ni gyda'n gilydd a ddoli Duw. Yr emyn cyntaf, 323. Mawr oedd a mawr yw Crist. Mawr oedd Crist yn rhagwyddoldeb. Mawr yn gwisgo natur dyn. Mawr yn marw ar Galfaria. Mawr yn meiddu angau hun. Hynod fawr yw yn awr. Brenu nef a deuar lawr. 323. Just got them in time. O, swoi gan. Darlleniad ni o'r benod gyntaf yn llythyr Paul at yr eglwys yn Colosa.
Eglwys digon diarffor oedd hon. I fyny yn y ffryn licas, tair eglwys yn yr un cwm, a dylanwadau estronol ar fywyd yr ardal ac ar fywyd yr eglwys wir. Gymau Paul am bwysleisio pwysigrwydd gosod y ffocws ar Iesu Grist yng nghanol y dylanwadau diarth oedd yn treiddio i'r cwm. A dyma sy'n gynno fo i ddeud am Iesu Grist. Gwaredodd ni o afal y tywyllwch, a'n trosglwyddo ei deyrnas i anwyl fab. Yn yr hwn, y mae ni brynedigaeth, sef maddeuant ein pechodau. Hwn yw delwr Dduw anweledig, cyntaf anedig yr holl greadigaeth. Oherwydd ynddo ef y crewyd pob peth yn y nefoedd ac ar y ddaear, pethau gweledig a phethau anweledig, gorseddau, arglwyddiaethau, tywysogaethau ac awdurdodau. Trwyddo ef ac er ei fwyn ef, y mae pob peth wedi greu. Y mae ef yn bod cyn pob peth, ac ynddo ef, y mae pob peth yn cyd sefyll. Ef hefyd yw pen y corff, sef yr eglwys. Ef yw'r dechrau, y cyntaf anedig o blith y meirw, i fod ei hun yn gyntaf ym mhob peth. Oherwydd gwelodd Duw yn dda, yw holl gyflawnder breswylio ynddo ef, a thrwyddo ef ar ôl gwneud heddwch trwy ei farw a berthol ar y groes, i gymodi pob peth ag ef ei hun, y pethau sydd ar y ddaear a'r pethau sydd yn y nefoedd. Roedd eich chwithau ar un adag wedi ymddieithrio, yn elyniaethus eich meddwl, a'ch gweithredoedd yn ddrwg, ond yn awr fe'ch cymododd, yng nghorff ei gnawd trwy ei farwolaeth, i'ch cyflwyno yn sanctaidd a di-fai a di-gerydd ger i fron. Ond mae rhaid i chi barhau yn eich ffydd yn gadarn a di-ysgog, a pheidio symud oddi wrth obaith yr efengil a glywsoch. Dyma'r efengil a bregethwyd ym mhob rhan o'r greadigaeth dan y nef. A'r efengil y deith i mi, Paul, yn weinidog iddi. Diolchwn i Dduw am ei air i nina y bore yma. 8:22 di'r emyn nesaf. Mawr o gwn di o Dduw am bob celfyddyd gain, am harddwch ffurf a llun, am bob melster sain. Tir hwn sy'n puro ein dyheu, dithia gamp yr rhai sy'n creu. 8:22.
Ein braint ni bore heddiw ein tad ydi cael dod at yn gilydd i addoli. I roi mawl a chlod i enw di. Ac i ddiolch i ti am holl fendithion. A da ni'n ei mwynhau fel unigolion a fel cynulleidfa. Ar ein taith ar y ddaear hon. Molwn di, dyrchafwn di, bendigwn dy enw sanctaeth. Bendigwn dy enw sanctaeth a ddechrau wythnos sydd yn o bwys mawr i ni, fel cenedl o bobl. Ac felly diolchwn am ein hetifeddiaeth. Mi yna rioed yr un cyfnod yn hanes ein cenedl ni. Nad oedd enw Iesu Grist, ei fywyd, ei waith, ei farwolaeth, ei atgyfodiad, a'r dafod yn cyndeidio. Datguddiais i ni dy feddylia, a chawsom ninnau flas ar ei myfyrio a'n cyfoethogi drwyddynt. Datguddiais di ni rhagoriaeth Iesu Grist, ac a fu'n arglwydd ac yn waredwr ein pobol ni drwy y canrifoedd. Ac molwn di a dyrchafwn di ar y bore arbennig hwn. Geithon ni flas ar fyw wrth fod ynglyn â dy bethau di o genhedlaeth i genhedlaeth. Ac mi geithon ni'n cyfoethogi o ran geirfa, chysyniadau, o ran deall o fyd a bywyd. Ac am hynny mae ni ddiolch am y dylanwadau sydd wedi dyrchafu bywyd y genedl hon ac wedi cael ei fynegu drwy'r oesoedd mewn llên a chan, mewn celfyddyd a chrefft. Ac am i ti yn dy drigaredd, roi i ni'r fath gyfoeth. Ein braint yw cael addoli mewn diolch garwch a rhyfeddod ar y bore hwn. Ac yn bennaf dim, mae yn rhyfeddod neu'n troi o gwmpas yr hyn y mae Iesu Grist yn ei olygu i ni. Y fo sy'n fynegiant o natur a chymeriad a bwriadau y Duw byw. Ac felly gyda fo mae cyfrinach bywyd. A'r gyfrinach honno yn cael ei fynegu mewn cariad yn ei roi ei hun i reithaf hyd yn oed ar groes. A'r cariad hwnnw yn cyhoeddi i ni bod ni yn dderbyniol, fod ni ynddo fo yn cael maddeuant o bob bai ac wendid a diffyg. Ac yno fo hefyd, ydyn ni'n sylweddoli yn bod ni'n tyfu ac yn aeddfedu yn y pethau ysbrydol sydd ohono ti. Ac felly, feda'r geiriau ddim yn negu yn llawn yn diolch ni. Trwy dy fod, a ni'n gwybod beth ydy cael yn cymodi. A beth mae cymod yn ei olygu. O fewn yn bywyd personol, o fewn ein bywyd cenedlaethol, a'i bwysigrwydd yng nghanol bywyd byd terfysglyd ac ansicr.
Gallwn ni na fel Paul ddeud, wrth fyfyrio ar yr arglwydd Iesu Grist, ei fod o yn cyd-gysylltu pob peth a'i gilydd. A mi allwn ni, fel yr emynydd, ddatgan yn o ef mae pob peth sydd o werth. Ac felly, wrth addoli fore heddiw, teimlwn yr heidrwydd i aros ac i fyfyrio, i ddiolch ac i lawenhau. O blegyd mewn byd mor ansicr a hwn, a bygythiol ac ofnus, priodol di bod ni yn sylweddoli y neges sy gynno ni sy'n llawenydd ac yn obaith. Nid yn unig i ni, fel unigolion a chenedl, ond i fyd a chreadigaeth gyfan. Da ni'n sylweddoli mewn diolchgarwch fod Iesu Grist yn ehangu ein gorwelion ni. I fod o'n yn galw ni symud ymlaen mewn ffydd a gobaith wrth herio meddyliau cyfyng. Da ni'n sylweddoli fod Iesu Grist yn hyderus ynglŷn â dyfodol byd a bywyd. Ac ydyn ni'n sylweddoli yng nghanol terfysgoedd daear fod o yn galw ni mewn can a dawns, mewn llawenydd a gorfoledd, i gyhoeddi y cymod sy'n obaith dynoliaeth gyfan. Molwn di o dduw ein tada, uchelwyl o foliant yw. Awn ni mewn i'th byrth a diolch, ac offrymwn ebyrth byw. Cofiwn waith dy ddwylo arnom, a tham ddiffyn dros ein gwlad. Tithau wrth breswylfa sanctaidd gwel a derbyn ein mawrhad. A'n gweddi hefyd ein tad ydy am i'r egni bywiol fu o'n arwain yn cyndada at y cymod yng Nghrist, ac ar oes safon a gwerth a gobaith drwy'r oesoedd. Bydde di'r ysbryd hwnnw eto chwthu ar yr erwau gwyw. Ydyn ni'n teimlo bod nhw'n cau amdano ni yn y dyddiau rhain. Tyrd ysbryd sanctaidd, ledi'r ffordd, i ni fel unigolion, i ni fel cenedl, yn y dyddiau da ni'n byw ynddyn nhw. A dysg i ni werth dal ati. Dal ati mewn ymateb i'r gariad hael, ac i thalwad arno nina i fod yn bobl i ti. Newch ni gyd adrodd gweddi'r arglwydd. Ein tad, yr hwnnwyd yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw. Deled y deyrnas, gynele'r dewllus, megis yn y nef, felly ar y ddaear hefyd. Dy roi ni heddiw ein bara beunyddiol, a madda i ni ein dyledio, fel y myddeiw nina ein dyledwyr, ac nac arwai ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, canys eiddo ti yw'r deyrnas, a'r nerth a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen.
838 di'r emyn nesaf. Arglwydd bugail oesoedd deiar, llwyd e ffrowr boreau'n gwlad. Disglair yw dy saint yn sefyll o ddiamgylch ein tref tad. Rhoes di ni ar weindir amser lewyrch yr anfeidrol awr. Ail gynheuaist yn ein hysbryd, hen gyfathrach, nef a llawr. 838. Mae'n myfyrdod ni bore yma yn seiliedig ar adnod 17 yn benod gyntaf y llythyr at y Colosiaid. Ynddo ef y mae pob peth yn cyd sefyll. Ynddo ef mae pob peth yn cyd sefyll. I'r rhai o'noch chi sydd wedi ymweld â Barcelona, mae yna adeilad tebyg i Gadeirlan, nad Cadeirlan mohoni hi, a mae yna adeilad tebyg i Gadeirlan yn cael ei hadeiladu. Sagrada Familia di henw hi, a maen nhw wedi cychwyn ei hadeiladu hi yn 1882. Ac yn 1883, fe gymerodd dyn o'r enw Gaudi, Antoni Gaudi, drosodd yr holl waith o gynllunio ac o sylweddoli y cynllunio ar gyfer y Gadeirlan hon. Mae hi'n rhyfeddol. Dwi ddim wedi gweld ti ers bron i 20 mlynedd, ond mae wedi cael ei hadeiladu gryn dipyn ers hynny. Ac mae nodweddion Gaudi fel pensaer ac fel arlunydd ac ati i'w weld ar yr adeilad hwn. O sefyll tu allan, ydych chi'n ei gweld ti fel coedwig bron, a ydych chi'n mynd i mewn drwy'r drysa, ac ydych chi'n gweld yr rhyfeddod pensaernïol hwn. Mae iddi 19 tŵr, ac y mae pob tŵr yn cynrychioli rhywbeth arwyddocaol yn ein ffydd ni fel Cristnogion. Nid yr un maint pob tŵr, mae yna dyra llai
I'r hyn y fysa gawdi yn ei ystyried yn bersona llai canolog yn y neges. Mae'r tŵr ucha yn cyfeirio at Iesu Grist ei hun wrth gwrs, ac yn rhaddodiad gawdi fel aelod o'r Eglwys Gatholig Rhufeinig, mae yna dŵr sylweddol i Mair. Mae yna dŵr hefyd eitha sylweddol i awduron yr Efengyla. Ac felly mae adeiladu'r gampwaith yn mynd yn ei flaen. Flynyddoedd yn ôl oedden nhw'n dweud y bydda'r cyfan wedi orffan erbyn 2019. Ac o'n i'n teimlo deud y gwir, os byddwn ni fyw yn 2019, foswn i'n licio mynd i weld y campwaith gorffenedig hwn. Ond hi ddim wedi cael ei gorffan. Mae'n mhell o gael ei gorffan, wir. Mae yna obeithio'n dod i ryw fath o siap erbyn 2026, pan fyddan nhw yn coffau camlwyddiant marw gawdi. Mae'n anorffenedig. Ond da chi'n cael cip rhyfeddol ar y gampwaith, hyd yn oed yn ei chyflwr anorffenedig. Mae hi'n gyffroes, mae'n cydio yn meddwl ac yn ychymig, a mae hi yn fynegiant o'r yfeddod ein ffydd ni fel Cristnogion. Ac wrth allan yr adnodau yma yn y llythyr at y Colosiaid, oedd y darlun anorffenedig yna yn dod i'n meddwl i. Paul yn sgwennu at Eglwys Colosa, rwla o gwmpas canol 50 ganrif gyntaf. Mae wedi clod sôn fod na ddylanwadau niweidiol ar fywyd yr Eglwys yn tarddu o awyrgylch paganaidd o'i chwmpas hi. Pobl wedi mynd i addoli rhyw bwerau maen nhw'n tybio sydd yn y greadigaeth, a rhai yn addoli angylion ac ati. Ac wrth fyfyrio ar y sefyllfa, nad oedd o hun ddim wedi bod yno, mae o'n myfyrio ar fawredd Crist. A'r cwestiwn mae o'n i ofyn, pam ydych chi yn ildio'ch ffydd i bethau llai? Llai i pwys a llai i harwyddocad. Pam ydych chi yn mynnu rhoi heibio, neu hyd yn oed gymysgu, a phethau yna allwch chi mo'i cymysgu, a chadernid rhyfeddol, yn wir a champwaith yn ffydd ni. Ac wrth fyfyrio ar Iesu Grist, y mae o'n llunio yr ateb i sefyllfa Colosa, fel mae o yn y bennod yma. Mae ynta hefyd yn adeiladu campwaith. A mae'r hyn mae o'n ei adeiladu yn rhyfeddol. Ac mae o'n anorffenedig. Mawredd yr hyn mae o'n dweud am yr arglwydd Iesu Grist, mae o'n anorffenedig. Sylwch be mae o'n ei ddweud. Medda fo hwn yw delw y Duw anweledig. Delw yn fanna, dy nid cerflun wrth gwrs, ond tebygrwydd. Y fod i'r un sy'n mynegu cymeriad, bwriadau, amcanion, egni a bywyd y Duw byw ei hun. Hwn medda fo wedyn sy'n gyfrifol am y cread fel ac y mae o. Yn ddo ef y crewyd pob peth yn y nefoedd ac ar y ddaear ac yn y blaen. A trwyddo ef, sylwch, trwyddo ef ac ei fwyn ef y mae pob peth wedi greu. Mae'n debyg mae emyn sy'n yma, emyn o fawl. Emyn o fawl oedd yn gyfarwydd yn y blynyddoedd cynnar yn hanes yr Eglwys, a Paul di gosod i stamp ei hun arno fo. Medda fo wedyn, fel yn yr ail bennill ydwch,
Yn ddo ef, meddwl fo, mae o'n bod cyn pob peth. Ger i fwy nef, pwrpas, cyfeiriad, natur, bywyd, yn ddo ef. Mae pob peth wedi greu. Ac yn ddo ef mae pob peth yn cyd sefyll. Fo ydy'r un felly, mae pob peth yn sefyll yn ddo fo. Nef ar y ddaear, anweledig, gweledig ac ati. Fo ydy'r cyntaf o blith y meirw, meddwl fo. Chi drydydd pennill. Y cyntaf o blith y meirw. I ddangos i fod o'n cyplysu ynddo'i hun y presennol a'r dyfodol. Yn cyplysu ynddo'i hun y presennol a'r dyfodol. Gwelodd Duw yn dda i'w gyflawnder breswylio ynddo ef. A thrwyddo ef yn gwneud cymod. Drwy farw a berthol ar y groes yn cymodi pob peth ag ef ei hun. A rwan ta, dyna chi'r feddwl. Mae fel tasa geiriau a syniadau a darluniau ddim yn ddigon yn ddyn ti hunan i fynegu mawredd a rhyfeddod Iesu Grist. Ffocws felly ar Iesu. Beth bynnag oedd yn digwydd yng Ngholosau, beth bynnag y dylanwadau croes oedd yn bygwth i ffydd nhw, mae Paul yn pwysleisio gosodwch y ffocws ar Iesu Grist. A mae yna neges yn fanna does ar gyfer nina yn y dyddiau sydd ohoni. Mae modd i ni ddadansoddi'r gwahanol dylanwadau sydd wedi bod arno ni dros y ganrif ddwytha. Y dylanwadau sy'n ymwneud â gwyddoniaeth i rei pobl, athroniaeth, gwahanol athroniaethau. Be da ni'n dybio all fod yn wir? A mae'r rhain yn dylanwadu ar fywydau unigolion. Mae yna golli ffydd, mae yna ildio ffydd. A mae'r rhaid i ni'n ddeud, right? Pam ydych chi'n ildio'ch ffydd i bethau llai i gwerth na'i maint? Pam ydych chi'n ildio'ch perthynas a'ch crewr drwy ddilyn dylanwadau tanseiliol sydd yn sail i'ch ffydd, yn sail i'ch gobaith ac yn sail i'ch dyfodol eich hunan. A dyna'r her y mae y llythyr yma at y Colosiaid yn ei osod, nid yn unig arno ni, ond arno ni fel cenedl ac arno ni fel cenhedloedd daear. Y cyd sefyll yma. Pob peth yn cyd sefyll. Pob peth yn dod i'w lawnder a'i gyfanrwydd. Pob peth yn dod i'w lawn potensial yng Nghrist. A sôn dan ni felly, nid yn unig am ddoe, nid yn unig am heddiw, ond dan ni'n sôn am y dyfodol, dydan. Sôn am gynllunio a chreu y dyfodol. Yn anedd ac yn wyneb y pethau sy'n bygwth bywyd yn dyddiau ni. Yn wyneb her y cynhesu byd, yn wyneb her rhyfeloedd a cwestiynau heddwch, yn wyneb anghyfiawnder a thlodi ac angen sy'n meiddi bywyd y byd a ni'n perthyn iddo fo, yn creu gwahaniaethau ac yn codi rhagfuriau, yn gwahanu pobl oddi wrth ei gilydd, yn anedd y bygythion rhain sy'n peri gymaint o bobl deimlo ar goll. A chymaint yn teimlo na dos na ddim dyfodol, a chymaint hefyd sydd yn amroi terwyn ar bob peth. Medda Paul,
yn ddoef y mae pob peth yn cyd sefyll. Ac am hynny, pobl y dyfodol yda ni. Pobl a dyfodol Duw yng Nghrist yn agor o'n blaenau ni. Pobl sydd wedi gweld ac wedi blasu rhywbeth o fawredd potensial yr efengil hon. A sail y cyfan i gyd ydy'r hoddi. Da ni'n byw mewn oes o dderbyn a phwysleisio derbyn. Yma da ni'n sôn am roddi. Duw yn rhoi ei hun yn Iesu Grist i fab mewn cariad. Da ni eisiau dod yn ôl at hwnna heno. Ond yna'r sylfaen, ynde? Canys felly carodd Duw y byd yn ei helbyl, yn ei raniadau, yn y pethau sydd yn tanseilio'n hyder neu amddyfodol. Canys felly carodd Duw y byd. Ac yn fanna mae sail yn dyfodol ni fel pobl, fel cenedl, fel cenhedloedd ddaear. Yn yr hyn yma Duw yng Nghrist wedi gyflawni, fel mae Paul yn dweud yn fama. A mae'r hynny mae o'n ei gyflawni yn anorffenedig. Y mae teyrnas cariad sy'n rhoi ei hun i eraill, i fwrw lawr, rhagfuria, mae'n mynd yn ei blaen. Mae hi'n mynd yn ei blaen. Y mae'r cariad sy'n medru creu cymdeithas newydd, drwy greu pobl o'r newydd, mewn cariad ac yn llawn cariad, mae hi'n mynd yn ei blaen. Mae hi'n mynd yn ei blaen. A mae hi'n mynd yn ei blaen oherwydd bod Eglwys Iesu Crwys, y bobl mae o wedi galw i fod yn offeryn cymod ymhlith cenhedloedd ddaear erbyn heddiw. Mae'r gwaith i fynd yn ei flaen. Mi allan ni ofyn yn gallan beth sy'n atal y gwaith. Beth sy'n atal y gwaith rhag fynd yn ei flaen yn blynyddoedd ni? Wel, a mae yna rei atebion yn dod yn eitha sydyn i'r meddwl yn does. Gorwelion cyfyng. Gorwelion cyfyng. Da ni'n weld o mewn pobl sy'n dweud, ydych chi, os am lle i Dduw, oherwydd yn natblygiadau gwyddonol a thechnolegol y ganrif, mae wedi cael ei astudio. A mae yna bobl ys mwy na chanrif yn dweud, mae Duw wedi marw. Mae'r gorwelion yn gyfyng, yn dydyn. Da ni wedi penderfynu hynny. A dos a ddim lle i ehangu meddyliau. Meddyliau cyfyng. Mae o'n i weld, da ni'n i weld o ym myd gwleidyddiaeth. Pa mae yna bleidiau yn ymgyprus a'i gilydd ac yn methu gweld gymaint y gellid i gyflawni o edrych ar y darlun cyfan efo'i gilydd. Mae hynny'n wir yn herma cynnesu byd, yn dydy. Mae o'n wir ynglyn â dileu, tlodi ac angen. Mae yna orwelion cyfyng. Am nad da ni ddim yn medru gweld y darlun cyfan o deyrnas y Duw byw sydd am weld dileu. Am weld dileu, tlodi ac angen a newyn. Am weld dileu, rhyfel a rhyfeloedd. Rhyfel a rhyfeloedd sy'n creithio am genedlaethau lawer. Ond da ni'n sôn fan hyn am gymos sy'n iachau ac yn cyfannu. Dim ond darn o'r darlun. Gorwelion cyfyng. Mae hwnna'n un peth yn dydi o.
A ni'n medru gweld y darlun yn gyfan yng nghanol y dylanwadau ac yng nghanol y dinistrio a'r chwalu sy'n digwydd. Peth arall ydy, nid yn unig gorwelion, ond agwedda. Agwedda caeth. Fedrwn ni ddim gwneud efo nhw, maen nhw'n wahanol i ni. Fedrwn ni ddim am funud ystyried y medru gwneud a gweithio gyda mwyn sylweddoli yr un weledigaeth yn y bôn o lawnder bywyd i ni yng Nghrist ac yn ei deyrnas. Mae humanistiaid yn deud i bod nhw ac ofal am y ddynoliaeth. Mae hefyd nhw wir i bod nhw'n deud na dyn nhw ddim yn gweld unrhyw ffordd o gyflawni hynny, dim ond drwy'r egni sydd yno ni. Ond os mae'r weledigaeth ydy, yn bod ni'n trio cyfannu ac yn bod ni'n trio sylweddoli cyfiawnder a chariad a chymod, pam na allwn ni chwalu rhai o'r ideolega yma a dweud, mae yna faes cyffredin y gallan ni weithio hefo fo ac y gallan ni weithio drwyddyn nhw i adeiladu dyfodol newydd yma cymaint o'n pobl ni heddiw yn ofni nad oes ohono fo i gael. A mi allan ni hefyd, nid yn unig agwedda ac nid yn unig gorwelion, ond yr amharodrwydd wedyn, yr amharodrwydd i chwalu muria a dweud fedrwn ni gyflawni hefo'n gilydd yn fwy effeithiol. Mae hyn wedi cael ei ddeud y mywyd eglwysig yng Nghymru yma ers cyn co i mi, deud y gwir. Ond mae o'n ofidus bod ni'n gorfod cyfadda bod ni fel enwada ymhellach ar wrth yn gilydd heddiw nag oeddan ni 100 mlynedd yn ôl. 100 mlynedd yn ôl oeddan ni'n sefydlu pwyllgor oedd yn cael ei alw yn gydweithio a chyddealltwriaeth. A mae'r dogfenna ynglyn a sefydlu ac ar gobeithio yna yn galonogol tu hwnt. Ond diolch di digwydd nac di. Pam? Di'n gorwelio ni'n gil. Yda ni eisiau amddiffyn yr hyn sy'n ganddo ni ac wrth wneud hynny gollio. Yn tasa agwedda sydd angen i newid. Ydy angen adfer y ffocws ar Iesu. Yn yr hwn yma pob peth yn cyd sefyll. A mae fwriadau a'i amcanio nhw yn bwysicach nag unrhyw draddodiad ydyn ni'n perthyn iddo fo. Ynddo ef y mae pob peth yn cyd sefyll. Da ni wythnos hon dathlu bywyd yn cenedl ni. A da ni wrth yn bodd, dewch ni fod yn onest, ac yn iawn felly hefyd wrth gwrs. Da ni wrth yn bodd yn clywed am bethau sydd yn cael eu cynllunio i ddiogelu'r iaith. Wrth gwrs yn bod ni. Wrth gwrs yn bod ni. Da ni wrth yn bodd yn gweld tima pêl-droed neu pêl-hoci neu dima bynnag eraill sy'n yn cynrychioli ni'n llwyddo ar lwyfan byd eang. Wrth gwrs yn bod ni. Da ni'n ymdeimlo a'n hunaniaeth. Ond tydi iachub iaith yn o'i hun, ddim yn ddigon ario. Be sydd gynno ni roi? Ond nid oes gynno ni o'n hetifeddiaeth ysbrydol gymaint i'w roi? Gymaint i'w roi i'r genhedlau sy'n dod? Gymaint i'w roi ar lefel cenedl? Gymaint fel cenedl fach i'w roi ar lefel byd cyfan? Ynddo ef y mae pob peth yn cyd sefyll. A phan ydan ni'n sefyll gydag ef yn y pethau mae o'n ei gwneud, mae'n ei obaith a llawenydd
a dyfodol i fyd a bywyd. Yn ddo ef, medda Paul, mae'r greadigaeth yn cyd sefyll. Yn ddo ef mae diwylliant a diwylliannau yn cyd sefyll. Yno fo, y mae meddyliau o gariad ac awydd i greu, dyfodol purach, tecach, llawnach. Ynddo fo, mae pob peth yn cyd sefyll. Ac felly yr apostol yn ei lythyr yn fan hyn. Hoeliwch eich sylw arno fo, y mae pob peth yn sefyll ynddo fo a thrwyddo fo. Yn unigol, yn gymdeithasol, yn genedl ac yn genhedloedd. Mwyn ei enw. Amen. A meddwn ni yn hoedfa i'w therfyn wrth ganu emyn 852. Dos a ddim emyn arall nag oes. Wir, i orffan. Ein haddoliad ar yr wythnos hon. 852. Dros Gymru'n gwlad. O dad yr chafwn gri. Y wyn Llanwen ar oes di'n gofal ni. Dam ddiffyn cry a'i cadw o'n ffyddlon byth, a boed i'r gwir a'r glân gael yn ddinus. Mwyn dy fab, a'i prynodd iddo'i hun, o crea hi yn Gymru ar dy lun. Oedwn, cyn mynd allan i'r byd, i barhau ein perer undod. Oedwn, i syllu ar y feddod yr arglwydd Iesu Grist. Ynddo ef, y mae pob peth yn cyd sefyll. Ac ynddo ef, y mae dyfodol. Ynddo ef y mae pwrpas. Ac yno fo mae gobaith. Awn hyderus. I fyw y cariad sy'n ei roed ei hun.
mwyn i'r cyfanwaith da ni eisoes wedi weld yn y darlun o Iesu, mynd rhagddo, ac i'r campwaith droi yn iechyd i fywyd y greadigaeth oll. A gras yr arglwydd Iesu Grist a chariad yw a chymdeithas yr Ysbryd Glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.